So I asked her, how are you? And she told me, I'm okay, like, I'm standing here a long time and I'm fucking boring to stand like a... Man, you shut up, fuck. Shut up and untuck never, because I wake up all these monsters of the lake. מה? מי זה היה? מי זה היה בכלל שדיבר עכשיו ככה כמו זה? אדם מטולטל, מטומטם, מטולל.